Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Ricardina de Almeida Ribeiro. Ha'u hanesan na'in ba Klube Alligator ida-ne'e, bele dehan mós prezidente. Oke, di'ak. Ami-nia Klube Alligator ne'e harii husi 2023, iha tanggal 12 bulan Agostu. Iha ne'ebá ha'u atu harii klube ida-ne'e, iha inisiativa husi joven na'in-rua ne'ebé gosta halimar basket, entaun ha'u mós gosta halimar basket, entaun husi ida-ne'e, iha ha'u-nia inisiativa hakarak loke duni klube ida-ne'e, tanba iha ema barak ou kolega barak ne'ebé gosta basket, entaun sira la iha métodu atu tama husi klube ida-ne'ebé la hatene. Entaun ho ha'u-nia inisiativa, ha'u hakarak loke klube ida-ne'e, hahú husi ema oito pessoas. Oito pessoas ne'e inklui feto de'it. Entaun husi ne'ebá to'o agora barak ona hamutuk 75 pessoas. Iha ne'ebá kompostu husi feto 20, 30 ho mane 45. Sin, klube ida-ne'e hetan apoiu husi ha'u-nia la'en rasik, husi kompañia lokál. Ya, ami-nia iha istória kona-ba klube, hahú husi alin feto na'in-rua ne'ebé sai referénsia ba ha'u atu harii klube ida-ne'e. Entaun, sira fó-hatene ha'u, ha'u mós gosta basketbol ida-ne'e. Entaun, ami harii ona klube maibé ami dúvidas ba naran. Entaun, ami primeiru ne'e ami hakarak loke, ami hakarak tau naran ne'e Lafaek, komu iha Timor, klube naran Lafaek iha tiha ona. Entaun, ami muda fali ba Alligator ne'e mós, Alligator mós hanesan lambang ida ba ita-nia nasaun Timor-Leste nian. Entaun, ami foti naran ida-ne'e ba ami-nia klube nia naran. Entaun, iha ne'ebá ami-nia jogadór primeiru ne'e, ami hahú husi feto na'in-ualu. Ne'ebá mane seidauk, ami-nia tim mane seidauk iha tanba ami hahú husi tim feto. Iha ne'ebá ami treinu iha fatin Dom Bosco ne'ebá, depois de ami husu lisensa, ami hetan karta ba ida kampu ida-ne'e, ami mai iha ne'e, agora ami-nia jogadór komesa aumenta ba beibeik, hamutuk 73 pessoas. Iha ne'ebá kompostu husi feto 30, mane 43, maibé ativu iha 40 e tal hanesan ne'e. Sin, ami-nia dezafiu mak hanesan ami hetan kampu ne'e treinu tuir oras, maibé hanesan mana sira haree katak lampu la iha, dala ruma iha mós ami-nia membru ne'ebé treinu, maibé sira okupadu ho sira-nia servisu, entaun obstákulu mak ida-ne'e, mana. Ami-nia tratamentu ba atleta sira, karik sira presiza, hanesan ami tuir jogu ruma presiza farda, ami fó farda, hanesan treinu, agora daudaun treinu, ami oferese bee, ho buat sira-ne'e, mana. Iha ne'e ami em geral de'it. Ba estudante, ba funsionáriu, no mós ba balun ne'ebé la eskola, hakarak mete kona-ba jogu, ami bele simu hotu. Sin, tuir ona eventu iha Janeiru 20, 2024, tuir jogu Dom Bosco Cup. Lae, tinan ida-ne'e, Janeiru 20, 2024. Rezultadu husi tuir eventu ne'e kan. La boot liu, maibé ami-nia ekipa feto hetan terseiru lugár, mane lae. Ba futuru oin mai, ha'u-nia planu hakarak iha klube ne'e iha kampu rasik, hakarak loke mós akademia ba sira, labarik sira ne'ebé iha inisiativa atu bele tuir treinu basketbol ida-ne'e. Lala'ok desportu bele. Ha'u naran Ivo Alexandre Lopes da Cruz. Agora okupasaun ne'e servisu mós iha, depois sai treinadór ba Klube Alligator. Di'ak, oinsá ha'u bele sai treinadór iha klube ne'e, nia istória ne'e, iha momentu ne'ebá, na'in ba Klube Alligator presiza buka treinadór ida atu sai ba treinadór Alligator. Momentu ne'ebá sira kontaktu iha kolega ida ami servisu hamutuk. Nia mós kontaktu mai ha'u para husu para ha'u-nia tempu para bele sai treinadór iha Klube Alligator. Iha momentu ne'ebá ha'u responde kedas, ha'u dehan lae, ha'u bele sai treinadór ba Alligator, maibé ha'u tenke hasoru lai-na'in ho Alligator para atu ko'alia buat barak, asuntu barak iha ne'ebá. Depois iha ne'ebá, ha'u ho kolega ne'e ami bá hasoru duni na'in ba Alligator, iha ne'ebá ami ko'alia buat barak. Iha buat barak mak ami ko'alia, iha buat barak mak ami-nia hakarak hanesan. Ne'ebé hakarak hadi'a basketeból iha Timor ne'e, hakarak hadi'a situasaun basket ne'ebé iha. Depois ne'e, husi klube na'in ba Klube Alligator iha nia vizaun ne'ebé hanesan ho misaun ne'ebé hanesan. Depois ne'e ha'u mós koko para atu sai treinadór iha ne'ebá. Maibé iha tempu ne'ebá, la'ós sai kedas treinadór ba feto mane, lae, iha tempu ne'ebá mós Klube Alligator prepara hela ekipa para atu Taça Dom Bosco Cup. Ne'ebé ha'u koko sai treinadór ba feto de'it. Depois de iha kompetisaun be Dom Bosco nian ne'e, ba oin kolega ne'e mós labele sai ona treinadór ba ekipa mane, entaun sira husi manajemen ho na'in ba Klube Alligator husu para ha'u sai treinadór ba feto mane. Ne'ebé situasaun ida-ne'e mak agora, husi fulan 5 ne'e, ne'e mak agora akontese to'o agora. Obrigadu. Mekanizmu ka tátiku iha basketeból ne'e barak la halimar. Maibé iha ne'e ha'u koko sita uitoan de'it, tanba maioria jogadór sira ne'ebé treinu Alligator ne'e sira foin koñese kona-ba basketeból. Ida-ne'e mak ha'u koko para atu fó tékniku fundamentál tebes kona-ba oinsá atu sai jogadór basket ne'ebé di'ak. Agora, tékniku sira ne'ebé ha'u fó ne'e ne'e, hanesan kona-ba dribbling, oinsá baku bola iha basket, oinsá kona-ba shooting, la shoot, oinsá bele hatama bola ba iha ring, oinsá mak atu pasa bola di'ak, oinsá mak atu rebound bola, haksoit hadau bola ne'ebé di'ak, depois norma ka regras ne'ebé iha basketeból ne'e oinsá para sira atu defende bola ne'ebé di'ak, atu sira ofensif ne'ebé di'ak. Ha'u sente ida-ne'e fundamentál tebes mak sira atu treinu. Ida-ne'e mak ha'u koko para atu esplika ba sira, atu sira bele hatene di'ak liután. Di'ak. Oke. Kona-ba sira-nia impresaun kona-ba basketeból, di'ak tebetebes, no aas tebetebes. Hodi nune'e ami hanesan treinadór koko para atu fó buat ida ne'ebé di'ak, fó treinu sira situasaun basket ne'ebé di'ak, para buat ida ne'ebé ami fó ba sira, sira atu hadi'a, sira ida ne'ebé la hatene basketeból lalun di'ak, bele aprende ho basketeból ne'e sai di'ak liután. Hanesan uluk sira mai primeiru iha fulan 5 ba kotuk, sira barak mak ladún hatene kona-ba dribble. Oinsá agora sira bele dribble di'ak liután. Oinsá sira atu shooting ne'ebé momentu ne'ebá ladún di'ak, agora sira shooting di'ak liután. Iha buat barak mak sira aprende iha ne'e, no mós aumenta tan sira-nia skill ho sira-nia be komprensaun kona-ba basket. Ba, kona-ba difikuldade ba treinadór, ha'u sente boot kedas iha difikuldade. Maibé difikuldade ida-ne'e la'ós sai obstákulu ba treinadór. Ida-ne'e sai hanesan motivasaun ba treinadór atu kompleta situasaun sira-ne'e. Atu harii, atu sai basket ne'ebé di'ak, ho buat difikuldade sira-ne'e ita tenke liu hotu kedas. Agora difikuldade sira-ne'e ba ami ida, ó tenke iha kalma, pasiénsia, tanba treinadór sira dala ruma ne'e mai ho situasaun ida hanesan ne'ebá, dala ruma sira la hatene, ita tenke treinu sira ho kalma, ho pasiénsia. Maibé difikuldade ida boot tebetebes ba situasaun basketeból iha Timor, kona-ba infraestrutura, kona-ba ita-nia infraestrutura, kona-ba kampu. Ida-ne'e problema boot. Ita iha kampu, maibé dala ruma kampu sira-ne'e ne'e, kampu multifunsaun sira-ne'e, ita-nia kolega barak husi desportivu seluk, sira koko para atu halimar futsal barak liu. Kampu sira-ne'e la fó valór para husi basket sira atu halimar. Ida-ne'e mak sai difikuldade ba ami. Maibé ami sente difikuldade ida-ne'e hanesan motiva ba ami, para ami atu haree basket ne'e di'ak liután, para harii basket ne'e di'ak liután ba oin. Kona-ba tips, tips ba ha'u ne'e, primeiru ne'e, Importante tebetebes ne'e ba jogadór iha boa vontade. Husi nia an rasik, ha'u mai treinu basket ne'e, la'ós katak ema ida mak haruka ha'u mai, la'ós tanba ha'u mai tanba ha'u-nia kolega mak haruka ha'u mai tanba mai rame-rame, maibé mai husi ita-nia an rasik, husi jogadór nia an rasik. Hakarak dehan ha'u hakarak mai aprende basket ne'e, hakarak sai di'ak liután. Se iha boa vontade ida-ne'e iha ona, ida-ne'e fasil para ita treinadór para atu fó sira, hanorin sira fasil. Agora, ida segundu, kona-ba dixiplina. Dixiplina ne'e importante tebetebes. Dixiplina ne'e la'ós de'it dixiplina iha treinu, maibé dixiplina mós iha uma. Dixiplina iha treinu, mai ho oras, tuir orientasaun treinadór ne'ebé hanorin, halo tuir, no implementa buat ne'ebé mak treinadór hanorin. Agora, kona-ba dixiplina iha uma, oinsá para atu toba ho oras, deskansa ho oras, han tuir oras, ida-ne'e mak importante tebetebes. Tanba dixiplina ida-ne'e mak sira hadi'a didi'ak, ho sira-nia boa vontade, hakarak mai treinu di'ak, ne'e buat hotu kedan, difikuldade hotu kedan ba jogadór sira-ne'e sira bele liu ho di'ak. Ha'u sente mak ne'e de'it, obrigadu wa'in. Lala'ok Desportu, bele! Ha'u-nia naran kompletu Nelson Ramos Viegas Telman da Cruz. Ha'u hela iha aldeia Beto Leste, suku Madohi. Agora daudaun ha'u-nia idade 26 anos. Ha'u sente kontente tebes, bele inklina an Klube Alligator. Tanba ha'u sente Klube Alligator diferente ho klube sira. Kona-ba atendimentu ba atletas, ha'u hanoin másimu tebes husi klube. Wainhira ami iha difikuldade, wainhira ami iha problema ruma kona-ba fatin treinu, oras treinu, klube sempre bele rezolve ami-nia problema sira. Lala'ok Desportu, bele! Ha'u-nia naran kompletu Nevio Flávio Simões do Rego Guterres. Agora daudaun ha'u hela iha Altar Clara. Ha'u-nia idade 26 anos. Primeiru, ha'u sente kontente tanba bele treinu iha Klube Alligator. Segundu, hanesan ita bele koñese kolega barak ita i aprende buat foun kona-ba jogu basketeból nian. Di'ak, ha'u hanesan funsionáriu iha Ministériu Edukasaun. Baibain ha'u fahe tempu bainhira mai tuir treinu. Tanba ami treinu iha, ami-nia oras treinu 6 horas. Nune'e kuandu bainhira sai servisu, troka tiha, depois mai kontinua kedas treinu. Lala'ok Desportu, bele! Di'ak, ha'u-nia naran Giovanni Valeria Sabe Jerónimo. Kolega sira baibain bolu ha'u Leli. Ha'u ho idade 21 anos, agora daudaun hela iha Becora i eskola iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Em primeiru, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradese ba kolega Macho, ne'ebé fó koñese ona ha'u ba iha Klube Alligator, no mós ba mana Dina, na'in ba Alligator, ne'ebé hatama ona ha'u ba iha klube ida-ne'e. Ha'u sente kontente no orgullu tanba ha'u bele inklina an iha klube ida-ne'e. I ha'u mós bele aprende tan buat barak, no mós koñese tan kolega barak husi munisípiu ida ne'ebé mak la hanesan. I importante liu maka ha'u bele aprende tan buat barak i aumenta tan ha'u-nia kapasidade i abilidade ba iha modalidade basketeból. Ba tátiku no tékniku, rua ne'e importante tebes ba iha kualkér jogu. La'ós iha basketeból de'it, maibé iha jogu seluk mós. No tátika ne'ebé maka ha'u hetan ona iha Klube Alligator maka, primeiru, oinsá mak ita atu ofense di'ak, no segundu, oinsá mak ita atu defense di'ak. Ofense di'ak ne'e, ami aprende oinsá maka atu lori bola husi ita-nia zone defense ba hatama iha área gola husi ekipa seluk nian, ka ita halo poin. No mós ba oinsá atu halo defense, ita aprende kona-ba zone defense nian. No zone defense ita uzadu liu maka 2-3. I iha seluk tan mós hanesan 3-2 ou 2-1-2. I ikus liu maka man to man. Di'ak, planu ba oin, ha'u sei nafatin kontinua treinu husi Klube Alligator. Tanba hanesan ohin ha'u dehan ona, katak ha'u aprende ona buat barak husi grupu Alligator. Tanba ne'e ha'u tenke aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e hodi muda ha'u-nia an sai jogadór ida ne'ebé mak di'ak liu. No Alligator mós iha treinadór ida ne'ebé maka iha abilidade no koñesimentu ne'ebé kle'an, no mós iha kualidade di'ak duni. Entaun, ha'u fiar katak ho ha'u-nia komitmentu atu nafatin treinu husi klube Alligator, ha'u sei sai jogadór ida ne'ebé maka di'ak iha futuru aban-bainrua. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran Francelina Marques Cabral, maibé baibain kolega sira koñese ho naran Anche Cabral. I agora daudaun ha'u hela iha Tasitolu, no mós ha'u idade 39, i agora inklina iha grupu Alligator nian. Di'ak, ha'u hanoin atu, di'ak, atu sai atleta ne'ebé di'ak ne'e, loos duni katak ita presiza treinu, fíziku tenke di'ak. I fíziku atu di'ak ne'e ita presiza halo sira-ne'e tenke treinu. Maibé la'ós treinu de'it, maibé ida-ne'e presiza mós asupan be hahán ne'e, hahán mós importante, tanba ita kuandu treinu de'it maibé hahán la permite, ida-ne'e ita labele obriga an. Tanba ita hakarak atu sai atleta ne'ebé di'ak liu, ne'e ita tenke esforsu maka'as. Bainhira ita esforsu maka'as, ita presiza hahán ne'ebé di'ak atu rekupera fila fali, no mós aumenta enerjia para ne'e, tempu tuirmai ne'e ita esforsu liután, tanba se lae mak ita labele obriga an. Entaun ita mós labele hadi'a ita-nia an. Depois mós, ba ita-nia mentál, ne'e importante la halimar. Tanba ita bele fíziku ne'e di'ak ona, maibé ita stress, ita la hatene atu kontrola ita-nia emosaun, dala ruma iha jogu laran, ida-ne'e la'ós fó impaktu de'it ba ita-nia an, maibé impaktu mós ba ita-nia ekipa, tanba basket ne'e jogu ekipa. Entaun, importante tebes para haree mós ba ita-nia mentál. Ha'u hanoin, atividade ne'ebé ajuda ita para ita bele sira hatún stress, buat sira-ne'e, bainhira ita iha buat ruma karik ko'alia sai, tanba ida-ne'e fó impaktu mós ba jogu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, fíziku, maibé mentál ne'e importante tebes. Ne'ebé atu sira atu sai atleta di'ak ne'e, ha'u hanoin, ida tan mak inisiativa ne'e tenke mai husi ita-nia an rasik. Se ita iha ona inisiativa rasik, ita hetan suporta husi ekipa seluk, ho treinadór sira, no mós husi klubu, no ita-nia família, ita bele sai di'ak liután. Maibé kuandu ita lakohi mak ema obriga ne'e susar uitoan. Oke, ha'u-nia planu ba oin, ha'u hanoin tanba ha'u hanoin ne'e labarik sira agora barak, maibé ha'u mai iha ne'e atu hanesan treinu, maibé mós hanesan fó motivasaun ba alin sira ne'ebé foin mai, katak se ha'u sei bele, tansá imi labele. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, la'ós dehan katak ha'u mai atu be ne'e, mas atu ambil alih ka take over sira-nia be fatin, maibé ida-ne'e mai hanesan joga, maibé mós atu sira haree katak, ei, mana ne'e bele, entaun tansá ha'u labele, se labarik ki'ikoan sira haree katak se ita bele, pasti sira mós hakarak esforsu atu la'ós hanesan ita, maibé di'ak liu ita. Nu'udar tuir sira-nia versaun. Lala'ok desportu, bele.